менің балам емес деп тастап кетіпті. Әкем кім? Тірі ме? Бұл Эльвираны 35 жыл мазалайтын сұрақ. Жай ғана дәл деген келеді. Оған туған қыз екен. Анаңыз жасырып қалған сияқты, әкеңіз білмей қалған болуы мүмкін сізді. Бізді елең еткен бір жаңалық болды. Сіздің әкеңіздің ұлты қырғыз екендігі айтылған. 200 шақырымнан аса жолды артқа тастап, Қырғызстан астанасы Бішкек қаласына келдік. Дүниеден өткен жылы 5 мамыр 2017 жыл. Қазақша айтқанда студияда сізге естіртіп отырмыз ол мәселені. Бірақ бұл өмір, бұл шындық, біз өмір сүріп жатырмыз. Мүмкін сіздің бауырыңыз деген Еркін Мырзан шақырымыз келеді. Анықтап отырған осы адамдар шында сіздің туысыңыз болып кетсе екен. Жаңа маусым дүйсенбі күні КТК-да.